Ze szczególnym szacunkiem myślę o odwadze cywilnej prezydenta Majchrowskiego. Dał jej dowody wielokrotnie, ale dwa są szczególnie ważne jego wystąpienia. Chodzi po pierwsze o sprawę Iraku sprzed wielu lat i następnie o sprawę działalności Kościelnej Komisji Majątkowej. Późniejsze wydarzenia w pełni potwierdziły krytyczny stosunek prezydenta Majchrowskiego do tych spraw. Za to należy mu się właśnie szacunek, bo odwaga cywilna nie jest w naszym kraju nadmiernie częsta.